Me desperté con el sabor de su sangre en la boca, no la mía, y supe que el secreto que guardábamos ya no era nuestro. Adrián yacía a mi lado, con los labios hinchados y los ojos cerrados como si el mundo entero pudiera borrarse con un parpadeo. ¿Por qué lo hiciste?, le susurré, pero él solo murmuró: era solo un juego, José. Solo un puto juego. Y en ese instante, odié Sevilla, su calor sofocante que nos había visto nacer y escondernos, porque si el amor es un juego, ¿quién coño pierde la vida por él? Yo siempre creí que el amor era como el azahar de los naranjos en primavera, efímero, dulce, pero inevitablemente marchito. Hasta que Adrián entró en mi vida como un vendaval del sur, rompiendo las rejas invisibles que yo mismo había forjado alrededor de mi corazón. Tenía 25 años entonces, y Sevilla me parecía una jaula dorada, las calles empedradas del barrio Santa Cruz, donde el eco de las guitarras flamencas se mezclaba con los susurros de los turistas, y yo, José, un camarero en un bar de Triana que soñaba con ser algo más que un sirviente de copas y sonrisas falsas. Mi familia, con su devoción católica y sus cenas dominicales llenas de crucifijos y reproches velados, me había enseñado a enterrar lo que no encajaba. Mi padre, un exmarinero con manos callosas y un bigote que parecía tallado en piedra, repetía siempre: un hombre de verdad no se dobla, hijo. Y yo me doblaba cada noche, solo en mi habitación, imaginando cuerpos que no eran los suyos. Adrián fue el primero que me miró sin piedad. Lo conocí en el bar, una noche de feria de abril que olía a rebujitos y sudor. Entró con un grupo de amigos, alto, con el pelo negro revuelto como las olas del Guadalquivir en tormenta, y unos ojos verdes que cortaban como cuchillos. Pidió un tinto de verano, pero sus dedos rozaron los míos al pasarle el vaso, y algo se encendió en mí, un fuego que no era el de las casetas iluminadas. Hablamos esa noche hasta el amanecer, sentados en las escaleras del puente, con el río lamiendo las piedras abajo. Me contó que era profesor de historia en un instituto del centro, que odiaba la hipocresía de la ciudad que tanto amaba, y que había dejado Barcelona porque allí todo era demasiado brillante, demasiado falso. Yo le hablé de mis sueños rotos, de cómo quería pintar los murales que cubrían las paredes de Sevilla pero terminaba limpiando manchas de vino en lugar de crearlas. Tú pintas con palabras, José, me dijo, y su mano en mi rodilla fue la primera promesa que no pedí. Nuestra relación empezó como un secreto compartido, robado en las sombras de los callejones. Nos besábamos en los portales oscuros de la Macarena, donde el olor a jazmín cubría el hedor de la basura, y hacíamos el amor en su piso diminuto en el Arenal, con las persianas bajadas para que el sol no delatara nuestros gemidos. Adrián era todo lo que yo no, valiente, directo, con una risa que llenaba habitaciones enteras. Pero debajo de esa piel morena, había grietas. Hablaba poco de su familia, solo que su madre en Barcelona lo había echado a los 18 por ser quien era, y que desde entonces, el amor para él era un campo minado. No confío en nadie que diga, te quiero, sin condiciones, me confesó una vez, mientras fumábamos en el balcón, viendo cómo la Torre del Oro reflejaba las luces del puente. Yo asentí, pero en mi pecho, el nudo se apretaba. Porque yo sí lo quería sin condiciones, y eso me aterrorizaba. Los meses pasaron como el agua del río, rápidos, inevitables. Empezamos a salir más, disfrazados de amigos en las terrazas de la Alameda, donde la gente nos veía como dos tíos normales charlando de fútbol. Pero el peso de lo no dicho crecía. Mi hermana mayor, Carmen, la única que sospechaba algo, me pinchaba en las comidas familiares. ¿Y ese Adrián? ¿Es tú, amigo, o qué? Yo reía, desviaba el tema con chistes sobre el Betis, pero por dentro me desangraba. Adrián, por su parte, se cerraba más. Una noche, después de una discusión tonta sobre si contarle a alguien, me gritó: «No entiendes, José. Aquí en Sevilla, ser gay no es una bandera orgullosa, es una sentencia. Mi hermano en Barcelona me lo advirtió: quédate en las sombras o te queman». Y yo, idiota, lo abracé, pensando que mi silencio lo protegería. Pero el silencio es un veneno lento. Empecé a notar cómo Adrián se apartaba en público, un roce accidental que se convertía en distancia, una mirada que se desviaba cuando alguien nos observaba. En la cama, era fuego, en la calle, hielo. Y yo, con mi orgullo herido, lo dejaba pasar, porque amarlo significaba perdonar. O eso me decía. Hasta que llegó el día que lo cambió todo. Era un sábado de verano, el calor pegajoso que hace que la ciudad huela a asfalto caliente y flores marchitas. Habíamos quedado en el bar para celebrar nuestro aniversario 6 meses,
un número que sonaba ridículo de tan poco, pero él llegó tarde, con el cuello de la camisa arrugado y un moratón fresco en la mejilla. Tropecé, dijo, pero sus ojos evitaban los míos. Cenamos en silencio, el tintineo de los vasos como acusaciones mudas. De vuelta en su piso, lo confronté. Dime la verdad, Adrián. ¿Quién te hizo eso? Él se rió, amargo, y sacó una botella de ginebra del armario. Era solo un juego, José. Un puto juego con los colegas del curro. Me picaron, y perdí. Nada más. No le creí. Sus manos temblaban al servir el licor, y el moratón no era de un tropiezo. Pero lo dejé pasar, como siempre, porque el amor es ciego, o al menos el mío lo era. Esa noche, nos amamos con rabia, sus uñas clavándose en mi espalda como si quisiera marcarme para siempre. Al amanecer, mientras él dormía, revisé su teléfono. Mensajes de un número desconocido: buen polvo anoche, profe. Repetimos sin el maricón. El mundo se me cayó encima. No era un juego. Era una traición. Y en ese momento, odié no solo a Adrián, sino a mí mismo por haberlo permitido. Los días siguientes fueron un limbo de mentiras. Adrián juró que era un error, un desliz borracho en una noche de copas con compañeros del instituto. No significa nada, José. Tú eres todo para mí. Lo besé para callarlo, pero el sabor era ceniza. Empecé a vigilarlo, las llamadas que contestaba en susurros, las salidas al gimnasio que duraban horas. Sevilla, con su encanto traicionero, se convertía en mi carcelero. Paseaba por el Alcázar solo, tocando los azulejos que contaban historias de reyes y amantes prohibidos, preguntándome si nosotros éramos solo otro cuento olvidado. Mi trabajo se resentía, derramaba copas, confundía pedidos, y mi jefe, un viejo trianero con cara de bulldog, me espetó: chaval, pareces un fantasma. ¿Problemas de faldas? Si supiera. Una tarde, Carmen me arrastró a la catedral, fingiendo una visita turística. José, estás flaco como un Cristo. ¿Qué pasa con ese Adrián? La miré, con la Giralda alzándose imponente sobre nosotros, y por un segundo quise soltar todo: el amor, el dolor, la vergüenza. Pero tragué saliva. Nada, hermana. Solo el calor. Ella no insistió, pero su abrazo duró demasiado, como si supiera que mentía. Esa noche, Adrián me propuso ir a Barcelona, a empezar de cero, lejos de esta mierda. Lo consideré, imaginándonos en la Sagrada Familia, libres bajo el sol catalán. Pero el moratón en su mejilla se había curado, dejando una marca invisible en mí. La densa niebla del Guadalquivir se colaba por las rendijas de mi alma, y cada paso por las calles de Sevilla era un recordatorio de lo que ocultábamos. Adrián y yo seguíamos juntos, pero el hilo que nos unía se deshilachaba como un traje viejo. Él volvía del instituto con historias de alumnos rebeldes, de clases sobre la Inquisición que le recordaban por qué callamos, y yo asentía, sirviéndole la cena en platos desparejados. Pero en la quietud de la noche, cuando su respiración se volvía profunda, yo me levantaba y pintaba en secreto, trazos furiosos en un cuaderno escondido, retratos de nosotros dos envueltos en espinas de rosas sevillanas. Era mi catarsis, mi grito mudo. Una semana después del incidente, todo empeoró. Recibí una llamada de mi padre. José, ven a casa. Tu madre no está bien. Corrí al barrio de Nervión, donde el tráfico era un caos de claxones y prisas. Mi madre yacía en la cama, pálida como la Virgen de la Esperanza, con un diagnóstico de cáncer que el médico soltó como un veredicto. Pronóstico reservado, dijo, y yo me quedé helado, agarrando su mano fría. Adrián vino esa noche, trayendo flores del mercado de la Encarnación, pero mi padre lo miró con recelo. Gracias por venir, chico. Pero José necesita familia ahora. El chico sonó como una bofetada. Adrián se fue temprano, pretextando exámenes, y yo me quedé velando a mi madre, susurrándole promesas que no podía cumplir. Al día siguiente, en el Hospital Virgen del Rocío, con el olor a desinfectante quemándome la nariz, mi madre me tomó la mano. Hijo, ¿estás feliz? Con ese Adrián. Sé que hay algo. Lágrimas rodaron por mis mejillas. Mamá, lo intento. Ella sonrió débilmente. No intentes, vive.
Sus palabras me persiguieron como un fantasma. Esa tarde, confronté a Adrián en el parque de María Luisa, bajo los pabellones exóticos que parecían burlarse de nuestra fragilidad. Dime que me amas de verdad, o esto se acaba. Él dudó, miró al suelo cubierto de hojas secas. Te amo, José. Pero tengo miedo. ¿El miedo? Esa palabra que nos ataba como cadenas. Volvimos a su piso, y por un momento, creí que podíamos reconstruirnos. Hicimos el amor lento, explorando cada cicatriz como un mapa. Pero al amanecer, encontré otro mensaje en su teléfono, esta noche, sin interrupciones. El maricón no se entera. El corazón me latió en los oídos. Lo desperté con un grito, ¿quién coño es este? Adrián se incorporó, pálido. José, espera. No esperé. Salí corriendo, las calles de Sevilla un borrón de colores y ruido. Corrí hasta el río, me arrodillé en la orilla, y vomité el desayuno, el amor, todo. Días de silencio siguieron. Adrián me bombardeaba con llamadas, promesas de cambio. Yo atendía a mi madre en el hospital, pintando sus retratos en mi mente para no derrumbarme. Carmen me cubría en el bar, susurrando, hermano, no puedes cargar solo con esto. Pero sí podía, o eso creía. Una noche, Adrián apareció en mi puerta, con una botella de manzanilla y ojos rojos. Perdóname. Fue un error, un juego estúpido para probarme a mí mismo. ¿Probar qué? ¿Qué puedes follar con cualquiera sin sentir nada? Él sollozó, y por lástima, lo dejé entrar. Nos abrazamos en el sofá raído, y juramos empezar de nuevo. Pero la grieta estaba allí, profunda como el cauce del Guadalquivir en sequía. El verano avanzaba, implacable, y con él, la enfermedad de mi madre. Las visitas al hospital se volvieron rutina, el pitido de las máquinas, el café amargo de la máquina expendedora, las miradas compasivas de las enfermeras. Adrián me acompañaba a veces, pero su presencia era tensa, como si el peso de nuestro secreto lo asfixiara. Una tarde, en la sala de espera, mi padre me llevó aparte. Ese chico. No me gusta cómo te mira. Como si te poseyera. Me reí nervioso. Papá, es mi amigo. Él negó con la cabeza. Amigos no se miran así. Recuérdalo. En casa, la tensión explotaba en pequeñas cosas, un plato no lavado, una puerta cerrada con fuerza. Adrián se refugiaba en su trabajo, corrigiendo exámenes hasta la madrugada, y yo en mis pinturas, cubriendo lienzos con rojos furiosos que sangraban como heridas abiertas. Una noche, después de una discusión sobre si contarle a mi familia, él explotó, «¿Tú no entiendes?» En Sevilla, ser gay es ser el chivo expiatorio. Mi hermano en Barcelona me lo dijo, mantén la boca cerrada o te hunden. Le grité de vuelta, entonces vete con él. Vete a tu Barcelona de mierda. Pero no se fue. Se quedó, y nos odiamos un poco más por ello. La Vica CHAM se acumulaba como el polvo en las persianas. Yo mentía a mi familia sobre mis noches de estudio, Adrián evitaba a sus colegas del instituto que empezaban a cuchichear. Una vez, en una fiesta de profesores, lo vi coquetear con un tipo rubio, riendo como si nada. Volví temprano, solo, y me emborraché con vino de la Ribera del Duero, imaginando cómo sería mi vida sin él. Al amanecer, él llegó, oliendo a colonia ajena. Era nada, dijo. Todo es nada para ti, respondí. Y así, el ciclo continuaba, amor, traición, perdón forzado. Hasta que mi madre empeoró. La llamaron crisis aguda, y el hospital se convirtió en mi segunda casa. Adrián me visitaba menos, pretextando clases extra. Yo lo dejaba, porque el dolor de mi madre eclipsaba el mío. Una noche, solo en la UCI, ella abrió los ojos. José, prométeme que serás libre. Lágrimas cayeron. Lo prometo, mamá. Pero la libertad parecía un lujo lejano. El funeral de mi madre fue un ritual sevillano típico, negro azabache en las calles del centro, el tañido de las campanas de la catedral resonando como un lamento colectivo, y el aroma de las velas mezclándose con el incienso que flotaba en el aire húmedo. Yo estaba allí, de pie junto a la tumba en el cementerio de San Fernando, con el sol de septiembre quemándome la nuca, mientras mi padre recitaba el Padre Nuestro con voz quebrada.
Adrián se mantenía a distancia, entre la multitud de parientes lejanos, su figura alta destacando como un intruso. Nuestros ojos se cruzaron una vez, y en ese vistazo vi el abismo, culpa, deseo, miedo. Después, en la casa familiar, con platos de potaje frío y conversaciones susurradas, él se acercó. Lo siento, José. Por todo. Lo empujé suavemente hacia la cocina. No aquí. No ahora. Pero el ahora se extendía como una sombra. La muerte de mi madre dejó un vacío que Sevilla llenó con su ruido ensordecedor, los ferries pitando en el río, los vendedores ambulantes gritando en la plaza de España, los niños jugando al fútbol en las plazas empedradas. Yo volví al bar, sirviendo copas con manos temblorosas, y las noches las pasaba en el piso de Adrián, donde el sexo era nuestra única lengua común. Pero incluso eso se envenenaba. Sus caricias eran urgentes, casi violentas, como si quisiera borrar el pasado con cada embestida. Dime que me quieres, jadeaba él, y yo lo decía, aunque las palabras quemaban como ácido. Empecé a notar cambios en él, llegaba más tarde, con excusas sobre reuniones de departamento, y su teléfono vibraba constantemente en la mesita de noche. Una vez, lo cogí mientras se duchaba. Mensajes de Carlos, anoche fue increíble. ¿Cuándo escapamos de Sevilla? El agua de la ducha cesó, y él salió envuelto en una toalla, viéndome con los ojos muy abiertos. José, borra eso. No es lo que piensas. ¿Y qué pienso, Adrián? ¿Qué eres, un mentiroso crónico? La discusión escaló, platos rotos en el suelo de baldosas, gritos que resonaban en el patio interior. Tú no entiendes la presión, vociferó. Ser gay aquí es como llevar una diana en la espalda. Ese Carlos es solo. ¿Alivio? Alivio. Claro. Y yo soy el idiota que limpia la mierda. Me fui esa noche, caminando sin rumbo por el laberinto de los 700 pozos en el parque de María Luisa, donde las sombras de los árboles me envolvían como cómplices. Lloré por primera vez desde el funeral, un llanto seco que raspaba la garganta. Al amanecer, volví, porque el amor es adictivo, y Adrián era mi droga. Nos reconciliamos con besos salados, promesas susurradas. Voy a cortarlo todo. ¿Por ti? ¿Lo creí, o quise creerlo? Pero la duda era una semilla plantada, creciendo en la oscuridad. Mi vida se fragmentaba. En el bar, un cliente habitual, un sevillano mayor llamado Manuel, empezó a coquetear abiertamente. Eres demasiado guapo para estar tan triste, chaval. Reía, pero sus ojos me desvestían, y por un segundo, fantaseé con venganza, salir con él, hacer que Adrián probara su propia medicina. Pero no lo hice. En cambio, le conté a Carmen todo, una tarde en su piso del Triunfo, con el té hirviendo entre nosotras. José, mereces más. Ese cabrón te está matando. Ella me abrazó, y por primera vez, sentí el alivio de la verdad dicha en voz alta. Pero lo amo, Car, ¿qué hago? Déjalo ir. ¿O haz que elija? Adrián eligió, o eso pareció. Me regaló un lienzo en blanco para mi cumpleaños, comprado en una tienda de la calle Sierpes. Pinta nuestra historia, José. La buena. Esa noche, lo usé, trazos de azul río y verde olivo, nosotros dos bailando en la feria sin máscaras. Hicimos el amor sobre el suelo, riendo como al principio. Pero al día siguiente, encontré una foto en su cartera, él y Carlos, abrazados en un bar de la Alameda, sonrisas borrachas. Es viejo, juró. Antes de ti. Mentira. La fecha era reciente. La rabia me consumía. Empecé a seguirlo después del trabajo, escondido en las sombras de las arcadas del ayuntamiento. Lo vi entrar en un piso en el casco antiguo, no el suyo. Esperé horas, el corazón martilleando como un tambor flamenco. Salió al alba, con la camisa desabotonada. Lo confronté en la calle, bajo la luz mortecina de una farola. «Eres un hijo de puta». Él palideció. José, espera. Era la última vez. ¿Te lo juro? Nos peleamos allí mismo, puños cerrados pero no lanzados, palabras como navajas. Vete a la mierda con tu juego. Se acabó. Corrí a casa, barricándome en mi habitación, donde pinté hasta que las manos sangraron.
Días de hielo. Él me enviaba flores, cartas garabateadas, sin ti, Sevilla es un desierto. Yo las quemaba en el fregadero, viendo las llamas devorar las promesas. Mi padre notó mi tormento durante una cena. Hijo, hablas poco. ¿Problemas con mujeres? Casi me río. Algo así, papá. Él suspiró. El amor duele, pero pasa. ¿Sé fuerte? Fuerte. Esa palabra me perseguía como un eco. Adrián no se rindió. Apareció en el bar una noche, borracho, exigiendo hablar. Los clientes murmuraban, mi jefe frunció el ceño. Lo saqué a la calle, al callejón trasero que olía a frituras rancias. Te necesito, José. Eres el único que me ve de verdad. Lo empujé contra la pared. Tú no me ves. Ves un refugio, no un hombre. Sus labios buscaron los míos, y por debilidad, cedí. Volvimos a su piso, donde el sexo fue castigo y redención. No más juegos, murmuró él al amanecer. Asentí, pero el daño estaba hecho. La ciudad parecía conspirar contra nosotros. Una tormenta otoñal azotó Sevilla, inundando las calles con agua turbia que reflejaba las luces neón. Yo caminaba bajo la lluvia, empapado, pensando en mi madre y su promesa de libertad. En el puente de la Barqueta, me detuve, mirando el río enfurecido. Un salto, y todo acabaría. Pero el teléfono vibró, Adrián. Ven. Hablemos de verdad. ¿Fue? En su piso, con el trueno retumbando fuera, confesó. Carlos es un error recurrente. Me hace sentir normal. Como si no fuera el maricón que todos esperan que sea. Lágrimas rodaron por su rostro. Pero tú me haces real. Lo abracé, perdonándolo de nuevo, porque el amor es masoquista. Esa noche, planeamos contárselo a mi familia. Paso a paso, dijo. Pero los pasos eran arenas movedizas. Semanas después, la presión estalló en el trabajo de Adrián. Un colega lo pilló con Carlos en el baño del instituto, un beso robado que se volvió chisme instantáneo. Lo llamaron a dirección, esto no es Barcelona, Adrián. Aquí tenemos estándares. Él me lo contó temblando, en nuestra cama. Me van a despedir. Todo por un beso. Lo consolé, pero por dentro, la ira bullía. ¿Por qué no lo dejas? ¿Por qué sigues jugando? Él gritó, porque soy débil, joder. Igual que tú, que me perdonas todo. Esa verdad nos dejó mudos. Al día siguiente, recibí una llamada anónima, tu novio es un puto. Pregúntale por el bar de la Cruz del Campo. Colgué, pero la semilla de paranoia creció. Empecé a interrogarlo, revisando bolsillos, historiales de chat. Él se defendía, confía en mí. Pero la confianza era un lujo perdido. El clímax se acercaba, invisible como la niebla del río. Una noche, Carmen me invitó a cenar, y allí, con el vino fluyendo, le conté todo. José, sal de ahí. Eres más que esto. Sus palabras fueron el detonante. Al volver, encontré a Adrián con una maleta. Me voy a Barcelona. Un tiempo. Para pensar. El corazón se me partió. Piensa en nosotros, entonces. Él negó. No puedo. El juego se acabó. Me quedé solo, el piso vacío resonando con ecos. Pinté esa noche, un autorretrato roto, con Sevilla ardiendo de fondo. Y supe que el verdadero juego había sido el mío, fingir que el amor bastaba. La ausencia de Adrián fue como una herida abierta que Sevilla lamía con su brisa salina, recordándome cada esquina compartida. El piso que había sido nuestro refugio se convirtió en una tumba de recuerdos, su colonia en el armario, un mechón de pelo en la almohada, el lienzo a medio pintar sobre el caballete. Yo vagaba por las calles como un fantasma, del bar al río y de vuelta, sirviendo copas con una sonrisa mecánica que no engañaba a nadie. Manuel, el cliente coqueto, se acercó más, déjame invitarte a un café, José. Te ves como si necesitaras luz. Rechacé, pero su oferta se clavó como una espina, tentándome con la idea de olvidar en brazos ajenos. Mi padre, sumido en su duelo, empezó a depender de mí.
Quédate a cenar, hijo. La casa está vacía sin tu madre. Asentía, cortando jamón en la cocina mientras él hablaba de barcos y mares lejanos. Una noche, con el orujo quemando la garganta, me preguntó, ¿dónde está ese Adrián? No lo veo. Mentí, se mudó por trabajo. Él me miró fijo. Bien. Un hombre necesita espacio. Espacio. Esa palabra me ahogaba. Adrián llamaba cada pocos días, voz ronca desde Barcelona, echo de menos el Guadalquivir. Echo de menos tu risa. Colgaba con promesas vagas de volver, pero los días se estiraban en semanas. Empecé a salir con Carmen, forzando normalidad en las tabernas del Arenal, donde el flamenco rasgaba el aire como un lamento. Estás mejorando, decía ella. Pero por dentro, la densa niebla del rechazo me envolvía. Soñaba con él y Carlos, cuerpos entrelazados en camas que no eran la mía, y despertaba sudando, con el pecho oprimido. El trabajo se volvió salvavidas. Mi jefe me dio más turnos, y en las noches tranquilas, charlaba con clientes sobre fútbol, política, cualquier cosa para no pensar. Una velada, un grupo de turistas catalanes entró, hablando de Gaudí y Ramblas. Un tipo de ojos verdes como los de Adrián, me guiñó el ojo. Eres sevillano puro, ¿eh? Coqueteamos inocentemente, pero al cerrar el bar, me invitó a su hotel. Dudé en la puerta, el aire nocturno cargado de jazmín. No, murmuré. No por lealtad, sino por miedo a romperme más. Carmen me arrastró a una terapia de grupo en el centro, un local discreto en la calle Águilas con sillas plegables y té insípido. Para viudos emocionales, bromeó. Allí, entre desconocidos, hablé por primera vez, amé a un hombre que me traicionó, y aún lo amo. Las palabras salieron como un río desbordado, y una mujer mayor, con arrugas como mapas, me tomó la mano. El amor no es traición, hijo. Es elección. Elegí quedarme, semana tras semana, desentrañando el nudo de mi identidad. Adrián reapareció en octubre, con un billete de tren y una cara de arrepentimiento tallada. Lo esperé en la estación Santa Justa, el corazón latiendo al ritmo de los anuncios. Me abrazó fuerte, oliendo a mar catalán. He cortado con todo. Solo tú. Volvimos a su piso, ahora solo mío, pero nuestro de nuevo, y el sexo fue un reencuentro feroz, cuerpos chocando como olas en la playa de la Cristóbal Colón. Nunca más, juró, trazando promesas en mi piel. Pero la grieta persistía. Él estaba distante, revisando el móvil con frecuencia, y yo, paranoico, preguntaba. Confía, repetía. Intentamos rutinas, cenas en el Eslava, paseos por el Alcázar donde los pavos reales graznaban indiferentes. Una tarde, en los jardines, me arrodillé ante un estanque. Cásate conmigo, Adrián. Aquí, en Sevilla, o donde sea. Él palideció. José. Es pronto. Pronto. Esa palabra fue un puñal. La noticia llegó como un rayo, lo despidieron del instituto. Por conducta inapropiada, dijeron, pero el chisme volaba, el beso con Carlos. Adrián se hundió en depresión, bebiendo solo en el balcón, mirando la Giralda como un exiliado. Barcelona me llama, murmuró una noche. Allí soy libre. Aquí también puedes serlo, supliqué. Pero él negó. No sin precio. Empecé a pintar en serio, vendiendo cuadros en una galería pequeña de la calle Mateos Gago. Mis obras retratos crudos de amantes rotos atraían compradores, y el dinero aliviaba la presión. Manuel, el del bar, compró uno. Eres talento puro, José. Déjame mostrarte lo que vales. Salimos una noche, un café que se volvió cena en las columnas, gazpacho y croquetas compartidas. Hablamos horas, su mano rozando la mía. Al despedirnos, me besó en la mejilla. Piensa en mí. Pensé, y el calor de lo nuevo me tentó. Adrián lo supo por un amigo común. La pelea fue épica, ¿estás saliendo con ese viejo? ¿Tan rápido me reemplazas? Tú me reemplazaste primero, grité. Rompió un vaso, sangre en su mano. Lo siento. Tengo miedo de perderte. Lo curé, besando la herida, pero el veneno se extendía. Navidad se acercaba,
con sus luces en la calle Tetuán y villancicos en las plazas. Mi padre me invitó a la misa del gallo. Ven solo, hijo. Fui, con Adrián esperándome fuera. Dentro, el coro cantaba de redención, y yo pregué por la nuestra. Pero al salir, vi a Adrián hablando con Carlos, que había pasado por casualidad. El mundo se tiñó de rojo. Lo arrastré a casa, exigiendo explicaciones. Era coincidencia. Mentira. La discusión culminó en silencio, nosotros sentados en el suelo, backs contra la pared. Te amo, dijo. Pruébalo, respondí. Él prometió terapia, mudarnos juntos oficialmente. Asentí, exhausto. Pero el destino intervino. Una carta del instituto, demanda por acoso. Adrián se derrumbó. Se acabó mi carrera. Lo apoyé, pero el resentimiento crecía. Empecé a soñar con una vida solo, pintando en paz, caminando libre por Sevilla. Una mañana de enero, gris y lluviosa, encontré su maleta lista de nuevo. Me voy a Barcelona. Definitivamente. Necesito empezar de cero. Lágrimas ardientes. Llévame contigo. No puedo. Tú eres Sevilla. El beso de despedida fue amargo, como olivas verdes. Solo en el piso, rompí todo, lienzos rasgados, platos hechos añicos. Carmen vino, me abrazó. Es tu turning point, hermano. Lo era. El fondo del pozo, donde el dolor se volvía Nam. El vacío después de su partida fue un silencio ensordecedor, roto solo por el goteo del grifo en la cocina y el lejano rumor del tráfico en el puente de Triana. Sevilla, mi eterna amante traidora, me acunaba en su regazo de piedra y sol, pero ahora sus caricias quemaban como recordatorios. Me levanté del suelo donde había caído, fragmentos de cristal crujiendo bajo mis pies descalzos, y miré el desastre, el lienzo rasgado de nosotros dos, ahora un abstracto de dolor que, irónicamente, podría venderse como arte. Limpié solo, con manos temblorosas, y al amanecer, salí a la calle, el aire fresco de invierno cortándome la cara como una bofetada necesaria. El bar se convirtió en mi ancla. Turnos dobles, sonrisas forzadas a borrachos que contaban chistes malos sobre el derbi Sevilla-Betis. Manuel estaba allí casi todas las noches, paciente, con su mirada de sabueso. Déjame ayudarte, José. Un paseo por el río, nada más. Cedí una tarde, después de cerrar. Caminamos por la orilla del Guadalquivir, el agua perezosa reflejando los barcos turísticos vacíos. Habló de su vida, viudo, ex carpintero, solo con un gato y recuerdos. El amor no es perfecto, pero duele menos cuando es honesto. Me besó entonces, suave, bajo un sauce llorón, y no lo detuve. Sus labios sabían a tabaco y madurez, un contraste con el fuego caótico de Adrián. No fue pasión, fue consuelo. Carmen aplaudió cuando se lo conté. Por fin. Manuel parece decente. Mi padre, en una cena tensa, frunció el ceño al oír el nombre. ¿Ese del bar? Es mayor, José. La edad no importa, papá. El corazón sí. Él calló, sirviendo más vino, pero vi el conflicto en sus ojos, el hijo que amaba chocando con sus verdades antiguas. Adrián escribía desde Barcelona, emails largos sobre su nuevo trabajo en una academia, la libertad de las Ramblas, como extrañaba mi olor a naranjas. Vuelve, suplicaba. Podemos intentarlo. Borré los mensajes, pero guardaba uno, el último, dijo que era solo un juego, pero tú me hiciste hombre. Hombre. Esa palabra me revolvía el estómago. Empecé terapia solo, en el mismo local de Águilas. La terapeuta, una andaluza de voz ronca como el cante hondo, me pinchaba. ¿Qué quieres, José? ¿Amor o libertad? Ambas, respondía. Elige una. Elegí pintar. Vendí 3 cuadros en la galería, lo suficiente para alquilar un estudio pequeño en el barrio de San Vicente, con vistas a la muralla almohade. Allí, en lienzos vírgenes, vertí el caos, retratos de Adrián desvaneciéndose en niebla catalana, mi madre sonriendo desde las nubes, Sevilla como una amante posesiva. Manuel se volvió constante, cenas en su casa de Nervión, donde cocinaba espinacas con garbanzos y me contaba anécdotas de ferias pasadas.
El sexo era tierno, exploratorio, sin la urgencia destructiva de antes. Eres luz, José, murmuraba. Pero en la quietud poscoital, pensaba en Adrián, y la culpa me roía. ¿Estoy traicionando?, le pregunté a Carmen una noche, en su balcón con vistas a la Torre del Oro. No. Estás viviendo. La primavera trajo a Zahar, y con él, un festival de arte en la Plaza del Salvador. Exposé mis obras, nervioso bajo las luces colgantes. La gente murmuraba, crudo, auténtico. Un crítico local escribió, José pinta el alma gay sevillana, pasión y cicatrices. Adrián lo leyó, claro. Llamó esa noche, voz quebrada. Estoy orgulloso. Pero te echo de menos. Colgué, pero el gancho se clavó de nuevo. Mi padre enfermó entonces, un infarto leve, el estrés del duelo acumulado. Lo visité en el hospital, donde yacía conectado a monitores, pálido como las sábanas. Hijo, no quiero irme sin decirlo, te quiero, pase lo que pase. Lágrimas. Yo también, papá. Y estoy bien. Con alguien. Él asintió débilmente. Que sea bueno. Manuel me apoyó, trayendo libros y café. Pero la duda crecía. Una noche, después de hacer el amor, le confesé, aún amo a mi ex. Él sonrió triste. Lo sé. Pero me das tiempo. ¿Tiempo? Lo di, pero el corazón es impaciente. Adrián volvió sin aviso, en mayo, con una rosa de los jardines de Catalina de Rivera. Lo encontré en mi puerta del estudio, más delgado, ojos hundidos. Déjame explicarme. Lo dejé entrar, el olor a su colonia desatando avalancha. Hablamos horas, su terapia en Barcelona, como el juego, era huida de su propia vergüenza internalizada, heredada de una madre homófoba. Te herí porque me hería a mí. Lloramos, nos besamos, y el mundo se inclinó. Pero paré. No puedo. Tengo a alguien. Su cara se descompuso. Manuel. ¿El viejo? No es viejo. Es real. Se fue, pero dejó la rosa, marchita al día siguiente. El verano llegó con calor abrasador, y con él, decisiones. Mi padre se recuperó, invitándome a pescar en el Guadalquivir. Cuéntame de tu vida, hijo. Le hablé de Manuel, del arte, y omití lo gay. Él escuchó, asintiendo. Mientras seas feliz. Progreso. Pero Adrián no desistía, cartas, visita sorpresa al bar. Una noche, ebrio, irrumpió en mi estudio. ¿Elige? ¿Yo o él? Lo empujé. Elijo mí. La pelea fue física, empujones, un jarrón roto. Manuel llegó, alertado por vecinos, y se paró. Vete, chaval. Déjalo en paz. Adrián se fue, gritando, me arrepentiré siempre. Con Manuel, curamos heridas. Viajamos a Cádiz, fines de semana de atún y playas, donde el mar lavaba pecados. Te quiero, me dijo una noche, bajo estrellas. Yo también, respondí, sincero por primera vez. Sin embargo, el pasado acechaba. Carlos contactó, Adrián está mal. Piensa en suicidio. Pánico. Fui a Barcelona en tren, el paisaje andaluz desdibujándose. Lo encontré en un piso compartido, desaliñado, botellas vacías. José. Lo abracé, pero no volví. Cuídate. Por ti. De regreso en Sevilla, le conté todo a Manuel. Gracias por ser mi roca. Él sonrió. Somos rocas mutuas. El turning point había pasado, ahora, la curación. El clímax no llegó con fanfarrias, sino con un susurro en la quietud de una tarde de agosto, cuando el sol sevillano teñía el Guadalquivir de oro líquido y yo, por fin, dije lo que había enterrado durante años. Estaba en el estudio, pincel en mano, trazando las curvas de Manuel's espalda en un lienzo que no era venganza sino celebración, cuando el teléfono vibró con un número barcelonés. Adrián. Vuelve. Por favor. He cambiado. Su voz era un hilo frágil, tejido de arrepentimiento y desesperación. Colgué sin responder, pero las palabras se clavaron, reabriendo costuras.
Esa noche, en la cena con mi padre ahora recuperado, con una dieta estricta de gazpacho y paseos diarios, sentí el peso. Él notó mi distracción. Hijo, ¿qué te pasa? Pareces el día que tu madre. Sacudí la cabeza. Papá, tengo que decirte algo. El tenedor se detuvo a medio camino. Dilo. Respiré hondo, el aire espeso con olor a alioli. Soy gay. Siempre lo he sido. Y el hombre que amo ahora es Manuel. Pero antes. Amé a Adrián, y me destrozó. Silencio. Su rostro, surcado de arrugas como el cauce del río, se contrajo. Luego, extendió la mano. Lo sé desde hace tiempo, José. Tu madre también. Te queremos igual. Lágrimas. No de dolor, sino de liberación. Ese fue mi grito mudo, rechazar el silencio que me había encadenado. Manuel lo celebró conmigo al día siguiente, en su casa, con una paella casera y vino de Jerez. Estoy orgulloso, dijo, besándome con la ternura de quien ha esperado. Hicimos el amor lento, explorando no solo cuerpos sino almas, y por primera vez, no hubo sombras. Pero Adrián no se rendía. Mensajes diarios, fotos de la Sagrada Familia, promesas de terapia conjunta. Dame una oportunidad. Fui un cobarde. Bloqueé el número, pero el eco persistía. Carmen organizó una reunión familiar en su piso, con tapas y risas forzadas al principio. Papá sabe, anuncié. Silencio, luego abrazos. Mi tía, devota empedernida, murmuró una plegaria, pero mi padre la calló, es mi hijo. Punto. Esa noche, brindamos por mi madre, y sentí su presencia en el viento que entraba por la ventana, Kerin Jazmín. El trabajo floreció. La galería me dio una exposición solo, Almas del Guadalquivir. La inauguración fue un torbellino, críticos, compradores, flashes. Manuel a mi lado, orgulloso, y mi padre en un rincón, asintiendo a extraños. Adrián apareció, claro, entre la multitud, con traje prestado y ojos suplicantes. Se acercó cuando la sala se vaciaba. Tus pinturas. Son nosotros. Lo miré fijo. Son yo. Solo yo. Vete, Adrián. Encuentra tu paz. No gritó, no suplicó. Solo asintió, lágrimas silenciosas. Adiós, José. Se fue, y con él, el último hilo. Pero el clímax no fue solo despedida, fue afirmación. Esa noche, con Manuel, le propuse, vivamos juntos. ¿En serio? Él rió. Era hora. Empaqué mi vida en cajas, lienzos, ropa, el gato de Manuel. Nos mudamos a un piso en el Arenal, con balcón al río, donde el amanecer pintaba el cielo de rosa. Sin embargo, el precio se cobraba. Adrián, en Barcelona, cayó en espiral, perdí el contacto, pero Carmen oyó rumores a través de amigos comunes. Está en rehab, dice que por ti. Julpa me pinchó, pero la terapeuta me recordó, no eres su salvador. Mandé una carta, sé libre. Como yo lo soy ahora. No respondió, pero meses después, supe que había empezado una vida nueva, enseñando en una escuela progresista, solo. Mi padre y yo nos acercamos. Paseos por el parque de San Sebastián, hablando de todo, su juventud reprimida, un amor no correspondido en el mar. La vida es corta, hijo. No la desperdicies en sombras. No lo hacía. El verano dio paso al otoño, con sus hojas doradas en el María Luisa. Manuel y yo viajamos a Córdoba, al Mezquita, donde la luz filtrada por arcos nos envolvió en magia. Allí, bajo la cúpula, le dije, gracias por esperarme. Él sonrió. Valió cada segundo. Pero no todo era idílico. Discusiones tontas sobre dinero, sobre mi obsesión con pintar hasta el amanecer, recordatorios de que el amor es trabajo. Una noche, tras una bronca por sus celos infundados, le grité, no soy Adrián. Confía. Él se disculpó, y curamos con honestidad. La ciudad celebraba su orgullo en junio, y por primera vez, marchamos juntos, banderas arcoíris ondeando en el prado, música retumbando.
Mi padre nos vio desde una terraza, alzando su copa. Progreso. El clímax había sido interno, rechazar el sacrificio, hablar lo no dicho. Ahora, la vida fluía, real y áspera. La curación no es una línea recta, sino un río andaluz, meandros, remolinos, pero siempre hacia el mar. Un año después de la partida de Adrián, Sevilla me había devuelto en forma renovada, el estudio rebosaba de encargos, Manuel y yo compartíamos rutinas cómodas, desayunos de churros en la esquina, noches de cine en el Lope de Vega, y mi padre, ahora abuelo honorario del Gato, bromeaba sobre bodas modernas. Pero las cicatrices picaban en días grises, cuando el Guadalquivir se enturbiaba y yo recordaba el sabor de la traición. Adrián resurgió en una carta, posmarcada en Barcelona, encontré paz. Enseño a chicos cómo éramos nosotros. Gracias por soltarme. Lágrimas, no de tristeza, sino cierre. La quemé en el balcón, cenizas volando hacia la Giralda, que velaba impasible. Manuel pagó su precio también, exesposa que reapareció exigiendo explicaciones sobre ese maricón que te roba. La enfrentó con calma, soy feliz. Déjame. Ella se fue, pero el eco de juicios viejos lo marcó. A veces dudo, confesó una noche. ¿Si valgo esto? Lo abracé. Valemos. Carmen se casó ese verano, boda en el Alcázar con flamenco y lágrimas. Yo bailé con Manuel, pasos torpes pero sinceros, y mi padre brindó, por amores verdaderos. Bailé también con Adrián en mi mente, despidiéndolo con gracia. Vendí el piso de Adrián, ahora mío, y con el dinero, compramos un taller compartido en Triana, donde pintaba y él tallaba madera. Nuestras creaciones se entrelazaban, un mural de amantes en el río, tallado en roble. El dúo trajo desafíos, mi exposición en Madrid, donde críticos alabaron mi madurez emocional. Manuel vino, orgulloso, pero celoso de las miradas. Eres mío, murmuró en el hotel. Reí. ¿Siempre? Mi padre falleció en invierno, pacífico, con mi mano en la suya. Sé libre, hijo. Su funeral fue luz, amigos, arte, no crucifijos opresivos. Manuel habló, era un hombre bueno. Viudo de nuevo, pero no roto. Manuel me sostuvo, y pinté su retrato, ojos sabios, manos fuertes. Años fluyeron. Abrimos una galería juntos, río y madera, éxito modesto pero nuestro. Viajamos, Barcelona, donde caminé solo por las Ramblas, saludando fantasmas. Adrián, casado ahora con un catalán, me abrazó en un café. Bien hecho, dijo. Tú también. La vida se asentó en lo ordinario, mercados de la feria, donde comprábamos naranjas, atardeceres en el puente, manos entrelazadas. No ganamos grande, solo vivimos auténticos. Una mañana, pintando con luz filtrada, me detuve. El lienzo mostraba Sevilla eterna, río, torres, amantes invisibles. ¿Valió el dolor? Sí. Porque el amor verdadero no es juego, es elección diaria. Y en el eco del Guadalquivir, oí a mi madre, vive. Lo hago.